Mema obibia efishia pa wo a wo hwem attention TV so na mechiel afenko na afe embra na mesan ho abre nyina mema mo nyina efishia pa hwonso ye na me no ensan ehu ye ho e wo 2023 huni pa abeji nedi hu baby abekọ akudidi hu na fofo a wono ebepie akobaabi hu se wona fofo no bibitu a ombetimi ahwe ye no mdo aba efie wono monsa enko beach wono monsa enko pool enko dware ema bibi ento mihia ewo 2023 ena wonso uhia me se woni ho a ene na natili mini ho nsam na me ka no ho na betie wonso mini ho a wonso ono ntimi ye na ye abo me ho ban se ne betimi ehia wo 2023 afishia pa mo bibia afishia pa ene edena edi ehim ewo attention TV so emu amopiesie atile na matena si de mi bedwa nsem na egu ho se ku ho ene ye fire for fire eja etua to den ewo attention TV eso ede na etwagu de bia yekoda na esori a anya Reverend Owusu Bempah na Reverend Obofour we di anu odin ankasa eye Reverend Obofour ene enkrofo bi chese akokohia Reverend Obofour ene enkrofo bi akokohia Reverend Owusu Bempah ewo baabi o ena so no ne enkrofo anya obi akeko enye ti se obi ti se me cameraman ojire chese ne sai se ye gugu ni hu ye se we ni omo nsankasa ni den ye bi ene body by body chest out and say hey enu bi o ena eye Reverend Obofour ade angel wode atwa Reverend Owusu Bempah ewo ene ye de yisi ekotie ne hu ba bi odi sa ankrofo ne de be eto an ne we de be papa ne course ye de be ewo ho ne owo ho de nko an hura be da form je se me kama se down flat nje se ho se popo che se ne anopa bosuo agu so ntimi yenko na yenko tie emra ena papa na onyankopon de na maye no esanse wonye ni pasanti no e wo se ofemu se ya na ewiye ne ye behu se sa nya beche ya de if you say Jesus Christ basa asisu no ofesi westerns odo mayentie kakra mayentie nsemi kakra na yenkoye ni Ebranda me sha se wo ho anu afre papa se omra vacation wa hifie sabra na safo no ye do mu sie kire se achacha edo mu ko weyi safo no na sabra na nya me sha se one papa etu anamo no ni edo mu sipan mu na dware ho ye wi ya bo mu pa kwesi dancing pad ho ma motum no manim na ye fro ban omo ye nkola ansani awo mati kwado ma ko school Dr. Fewa safo ni bi frefra ye mu emo mo ben papa no ye nimu di aba wo mo say ye say di o mo na o mo wa no kese se roba ye de ton wa che ozongo junction wo mo na wo mo say o mo kasa jeje se ghetto blaster wo mo kasa jeje se ekurase brass band enti yenya na wo mo nka papa nwa asem free papa tri so kopem ne nase obi ka na asem mo na mo ble because afia mo ka kra na nyamishra papa mo I'm telling you wo kwa ni sa afia mo ka kra na nyamishra papa hie wo kwa ni ana wo ne me nya adwen mo ka kra na nyame eye papa kese the private jet man funny to this for the gathering oh so Mexico wo enya dey Ade if you know you know hallelujah adabio adia no forest emo yina press conference say osunachi akwakese bia no obi na wo se bi otwe a wo na ese straw also so akọ press conference say dia money na ga no osunachi obi wo ho wo so osunu ba wa ya so che so amo hallelujah oh ya kan say ya obi be ka say ye ben papa ntra enso na no yesika asem bi o se mo a mo ben mi no manji maya aboya mu se gugu duwe
nyame ebe pija mo share video na abo de bi wo ma ba ya na wa share ma and me pese me introduce papa because e bi ameka do bi beka se o bi enu ode ne nsa benkum kire ne jakwan papa ko pio dwumedie bi ase na nipa a wonka ye hu bi wa ha ombe papa o introduce papa wi a o do site ba ya no abetire ni mu ha papa ba no obon pa man wi a ni aye administration media am I ready you introduce papa continue to put your hands together please. It doesn't come this easy. We have standing please. The world's major prophets. The world. Ghana's pride in Christ. For over 40 years. It's been prophesied all over the world. Mesama makwaba edeba Attention TV so muani masuma mukotie ye ni etwagu Reverend Obofour edi gang kankasa ye kankasa mwamu ni se memma bamam betie ni group of people bi akoye Reverend Owusu Bempah efie ese adenti na waka chene so ye de we fake da bi na ye fake ya nka we fake ya Reverend Obofour Ghana for say Mr. Sade we fake ayenka na nti wo de wo ho no nka asem fa ne ho da nka asem fa Reverend Owusu Bempah ho da na wo de wo na wo mema betie Ghana for say Mr. Sade wo na wo de wo mema mu wa betie mu de wo mutimi twe no mutimi ye de be ekasa kokontokwa ewiase kai da bio nka enne na wo ahoden a wategi atena wo kai mu wa ahonyade wo niema bebre na ebedrum lebino sa ne mani nyina no obedo ombeko memom du wachi akentengenti omo hono nti omo makwa wada mo akoko famfo friend omo nkoda enye de bia na abetwe ho aye ne yenko ade bia na obidi wachi kai se da bi no sabi ebinim besu nyansa na san tokwa na esu nimfa so no boys no wo be frɛ omo no mse papa menko na wa waji wani so Madam Samoje Mbro na mo hwe mo Attention TV so executive producer na me onye okese Wichi enam sanso echia J the be friend Jacob editor on edit bibia ofie ha de edebe ede emainti editor no J sa na ode na Wichi esoso executive producer we bibi engineer sa kan se machine bibia oye bi ewo ha that's na yes ambi show Attention TV so pam show mo subscribe channel no ema me na mo share videos no na mo like page no ema me that's na yes e be share onyame onhira no nyo pese